suwawa iku malin ala harta mutawa minkan berharga mutaro minkan dengan bila ini sohini kawan tanpa izin kami berharta bila kau yakin kawan tanpa sesungguhnya nyokok aja terus disebutkan nyokok aja jika senang itu lampung terus salahnya senang batu terus senang gurunya si Bogor ditinjak senang guru ya terus orang membalas senang guru sedikit terus dibersihan nyawa tinjak ngalap berkah ya Allah ya Allah ngalap berkah dipakai pegangan bil berkah cenah iya pas dipakai teh kurang bulu kena nasional ya ngalap berkah di karungan ya Allah ikhlas rumah ini alat apa yang kuat di dalam kesehatan wala batilan ini bersama biasa santai kalau terus besar sebenarnya batilan kayak materi kayak kotri nafsi terus materi awak-awakan Allah dengan makan amdan hari maha syubha din atas sarupan maha ibu basyaratul kalawan di mubasyaratin kalawan karapan langsung atau bisyaratin atau kalawan syarat atau bisyaratin atau kalawan syarat kahap diri kayak nganggo nagali sumur tujuanan kalawan aniaya masalah umpama walau bilang kayak mukul muslimin lewat muslimin atau kafir ini bigari hati kalawan tanpa hak ayat bigari musawikin terkese kalawan tanpa lawanan syar'in kan bahasa syarat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man istawi suruh jaroda mungakan isiman mosongakan isiman doh kaum muslimin ing kerewong kaum muslim ay aw tegese nyawa muda isiman muslim haranyangan nyawa muda teh haranyangan isiman ing muslim min tiabi saking panganggonan si muslim ia bahwa delapan yang mukul isiman muslim haranyangan si baik satu terus dicegah dicaokan atas ya Wapa alam negari siman negari hakim kalam tanpa ya Allah buka baju buka caranya terus langsung ditanyakan terus laki yang makan hukuman di siman Allah yang Allah bahwa hal Allah aling ada siman ikut bangunkan bendu ikut bangunkan bendu waruyalan dan riwayatakan ayat balik ini sudah kalau balik ke ya waruyalan dan riwayatakan ayat kama mancaroda kali Dhahrul muslimin utawi Dhahrul muslimin utawi kerewong kaum muslim ngomong aja muslim iku iman raraksaan ila bihaqihi angin kalawan hak muslim waruwiyalan dan riwayatakan opo la yakifanna orang kumetek temenan sopa ahlukum selasa ini siro kabeh mau kipan ing
isi panggonan yudro bukan dan puku pi dalam imokip sapora junulana dulman kalawan doi pain Allah nakal maka satu nelaknat ikutan zilu tumurun dilaknat alaman yang atas uang habaro kang hadiran isiman di mokip inalam yadfa'u inlam masanana orang nolak inlam yadfa'u inlam nalikana orang nolak inas anu saking isrojo anu atas iman anu saking isrojo wa anu lan kata saking kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang ngadawukan kanjeng Rasul man kayu sapa wong iku roban nulis man sautan kalawan seperti dulman haidolin uktusok kaden aweh kisah sapa nulis man ya mau kiamat dalam dinane kiamat yaumul kiamat dalam dinane kiamat wa mimma ladhi tetap saking wa mimma ladhi tetap sunan saking wa mimma ladhi tetap sunan saking tikadu kirokan dan tutur yema anak Kisra utawi yang satu raja Kisra iku dan manggil ya Kisra muadibani waladihi maring anake Kisra yu'allimu delapan yenta ngulang ilmu adibi rojo wa yu'allimu lan ngadidik ilmu adibi walad alam balagha sama-sama satu mal kasobal anak raja al-ghayata ing teke fil fadli dalam keunggulan wal adabi lan dalam adab-adaban istawar maka ngalidakan ya mu'adibi walad yaumani dalam sebelidina wa darabau lan mukulani madabi walad darban dalam mukul waji'an kan nalarakan min gari jamin kalawan tahare tanpa dosa wala sababil lan orang sabab pahak pada mangka unek sapa waladu anak al mu'allim ing atase mu'allim atau mu'allim ila an kaburo tumaka enta gede walad wa matala ma sapa abu bapane si walad watawala mangka jenengi walad sedai walad al muka ing dadi raja pada wi dalam sause maut bapane raja Kisra pasta daro mangani ra walad al mu'allim wa qala nadawu yesi walad ma utai opo amalaka kang anggawa iya maisra ala andoro tani ingin tamuku siro ingsun piyo wikata in dalam dinane anak dorban kalamuku wajian kang laraakan min gari jamin kalawan tanpa dosa wala sababin lan orang sabab faqala maka ngucap sapa al mu'allim iklan kudu sira ayyuhal maliku kanjeng raja anak kasami sira iku lama balata inul masan itu makasir al-bayata ing teke fil fadli dalam keunggulan wal adabilan dalam adab-adaban alim turu ingsun anaka ingin satu sira ikut tanalu merkoleh sira al-mulka ing kerajaan bada abika ing sause mohon bapak sira bada abika ing sause mohon bapak sira parot tu mangka ngarepaken ingsun anbuti poka ingin pangarasaaken ingsun sira tok mandor ing rasane pukulan wa alamin dzulmi lan nyeri kaniaya hatta ratad lima sayyidaya ta'aradorin siro ahadan dewa suci pakola maka mengucap ya raja tetap berapa lahumma himam jaja kamu gak balas pada siro sopa Allah khairan ing kabagusan summa amarun limarin ya raja lahumma limarin ijatin kalawan dan wahi hadiah pasaraulan molahakan ya raja imalim apa ada usmedahkan dari kayu mongkon pertelaan ulah untuk sesekabeh dalik soko ibnu hajar bisa wajah itu kita jawab